Roedd y Saeson yn sathu'r Gymru ac yn rheibio'r stad gan fwgwth y clawd. Roedd rhaid I mi ei trechu. Yn sicr roedd Owain Glyndŵr yn dywysog arbennig yn arwain y Cymru yn y rhyfel erchill yn erbyn y Saeson. Mae cerflun o Owain Glyndŵr yn neuad yn dinas yng Nghaerdydd. Roedd cyhyrau bob milwr yn deim fel llunin bwyaf. Yn fuan, byddai'r itgo'n rhyfel yn seinio dros y wlad. Bydd byddin Owain Glyndŵr yn ymosod. Roedd ei pennaeth rhysgethu'n ar flaen y gad yn marchogaeth I geffyl gwyn. Yn bendant, roedd Owain Glyndŵr yn ddyn dewr a chryf. Yn brwydron wych gacwn yn erbyn y Saeson, yn sicr mae Owain Glyndŵr yn heiddi bod yn dywysog Cymru. Heb os nac oni bai, roedd Owain Glyndŵr yn dywysog Caredig. Roedd coeso'n hygoel yn sychach a gwledd fendigedig. Diolch byth, dewch chi eistedd eich al tamau di'r fwyta, dwi'n siŵr eich bod arwchge. Diolch Margaret, dwi ti'n iawn. Yn falch o cael fy mŵr yn ôl yn un darn. Dwi ti'n poeni gormod Margaret fach, dwi wedi wynebu canoedd y frwydr erbyn hyn a dwi'n dal yma'n tydw. Wyt Owain. Diolch am hynny. Dwi'n dod wedi bod math o dechnega theatr. Wrth gwrs, o'n i'n gallu deud stori Owain Glyndŵr heb sôn am Frenin Lloegr, Harri'r Pedwerydd. Yn ei barod I fynd i'r ryfel. Hefyd, mae ran y sioe lle dwi'n sôn am Gronwy a Tudur yn o'n milwyr ni gath I gipio gan Harri yn yr Amwythig. Mae fy nath Harri fel I ddangos esiampl a fel rhybydd I ni'r Cymru. Corff Gronwy a Tudur yn darna man. Felly dyma ni goes o. Oedd hon yn Lydlw, yn debyg. Fi oedd Iolwg Goch, y bardd. Roeddwn ni wrth fy modd yn actio. Cedais I actio Cathkin, merch Owain Glyndŵr, roedd fy nwysg yn hardd. Roeddwn yn farchog yn y ddrama, yn cario bwyell.